يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай хьалха дӀадаха дурусашкахьа тафсир деча моттиге иман дилла болаш бола наьха куцаш хьадаьд Бакъарат дӀадолалуча хана. Цул тӀехьа дӀадахача дарса цу Бакъарата ши аят керастанаш бувцаш доссадаьд аьнна аьлар вай Дала дӀадолалуча хана. ДӀахо Къуръан аяташ цу Бакъарата тӀехьа лакхе вола Дала мунафикъ бола нах, цар куцаш дувцаш да. Дала йоах Къуръан тӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس, наха юкъе ба хьона, йоах Дала, من يقول, оалараш: آمنا بالله, Даьлаца иман диллад оаха, وباليوم الآخر, ахирата денца иман диллад оаха, وما هم بمؤمنين, уж нах иман дилла бац хьона, йоах Дала. يخادعون الله, Даьла Ӏехаве гӀерт уж, йоах Дала. والذين آمنوا, иман дилла нах Ӏехабе гӀерт уж, йоах Дала. وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Цхьабакъда, йоах Дала, цар Ӏехадараш шоай дегӀамаш да, йоах Дала, шоашца а ховш. Ибн Касира йоах, из нифакъ яхар йоах, из мунафикъал яхар йоах. Из фуд аьлча: هو إظهار الخير وإسرار الشر. Саго ший дика хӀама гучадоаккхаш, ший во хӀама къайладаккхаш дола хӀама да из, йоах. Дикадар гучадоаккх цо, йоах, водар, ший дегӀаца долаш дола во хӀама дӀакъайладаккх цо, йоах. وهو أنواع, из ший-ший доакъаш да из, йоах. Из мунафикъал тайп-тайпара да из. Мунафикъ иӀтикъади да цаӀ. Цхьадолаш дола нифакъал да из, мунафикъал сага Ӏакъидагахьа да из, йоах. Сага дог тешаргахьа да, йоах. Сага дог тешаргахьа долаш дола из мунафикъал, из фуд, малагӀдар да из, йоах. وهو الذي يخلد صاحبه في النار, из ший саг даиман жожагӀате араваргвоацаш дола нифакъал да из, йоах. Из фуд аьлча, дӀахо белгалду, ший гучахьа наха юкъе иман дилла ва яхаш, цхьабакъда къайла кераста хул саг ва из. Ший кераста хул гучадаккха вахьа ца воӀаш саг ва из, йоах. Из даиман жожагӀате воагӀаргвола мунафикъ ва из, йоах. ШоллагӀа дола мунафикъал да хьона, йоах, Ӏамали. Саго еш йола Ӏамалагахьа ва из мунафикъ, йоах. Цхьабакъда Даьлах тешаш ва, пайхамар бакъ йоах цо, Даьла салам хилда цунна, цхьабакъда мунафикъ бола наьха Ӏамалаш йоаккх цунах, йоах. Из фу саг ва аьлча: وهو من أكبر الذنوب, из доккхагӀа дола къинойх, къа дегӀа долаш вола саг ва из, йоах. ТӀаккха Ибн Журайжа йоах, رحمه الله: المنافق, мунафикъ фу саг ва аьлча, йоах цо, يخالف قوله فعله, йоах. Цо оалаш дола доши, цо хьадеш дола хӀама башха-башха да хьона, йоах. Ше оалар хьадеш вац хьона из, йоах. وسره علانيته, йоах, цун къайла дари, гучахьа дари разный да хьона цун, йоах. ومدخله ومخرجه, йоах, цун чуводаш дола моттиги, аравоалаш йола моттиг хувцалуш я хьона цун, йоах, башха-башха я хьона цун, йоах. ومشهده ومغيبه, йоах. Цун, цо свидетельство, то есть из волаш йола моттиг, цо присутствовать деш йола моттиги, цо отсутствовать деш йола моттиги хувцалуш я хьона цун, йоах. Даиман хувцалуш ва хьона из, йоах. وإنما نزلت صفات المنافقين في السور المدنية. Мунафикъ болаш бола наьха куцаш дувцаш мел дола сураташ, ше мел дола сурат Мадинате дессад. لأن مكة لم يكن فيها نفاق. ХӀана аьлча Макка, первый ислам дин Макка хьадувлача хана, Макка цхьа мунафикъ хинна вац. Макка вале мунафикъ хинна вац. بل كان خلافه, цхьабакъда мунафикъа нийсса духьал болаш хиннаб Макка, наоборот. ХӀана аьлча, Мадинат мишта да аьлча, Мадинате бараш керастал къайладаккхаш, иман гучадоахаш хиннаб. А Макка баьгӀа бусалба нах, наоборот, иман дега чу долаш, цхьаволча гучахьа керастал гучадоахаш хиннаб, вокхар шоай буц бутандаь. Цига нийсса юхамаччахьа хиннад хьал. Мадинате мара нифакъал гучадаьннадац. ТӀаккха йоах: فلما هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة, йоах, Даьла Элча Мадинате дӀавахача, йоах. وكان بها الأنصار, цу Мадинате ансарашта юкъе йоккха ши племя ягӀай. МалагӀа племя я хой шоана, яха? Авси, Хазраджи, машаллахӀ. Авси, Хазраджи ши племя ягӀай Мадинате. وكانوا في جاهليتهم يعبدون الأصنام. Цар ислам дин цу ансарашка, Мадинате баха нах хьакхачалехьа, уж Мадинате баха Авси, Хазраджи, уж жӀаргашта Ӏибадат деш хиннаб уж. على طريقة مشركي العرب. Ӏо Макка баьгӀа болаш бола Ӏарбий мушрикий цар наькъа тӀа хиннаб уж. وبها, цу Мадинате йоах, اليهود من أهل الكتاب على طريقة أسلافهم. ТӀаккха цу Мадинате кхоъ жугтий тайпа даьгӀад. Кхоъ жугтий племя ягӀай цигача, шоай хьалха дӀабаха болаш бола жугтий дита долаш дола китабашца Ӏамал еш баьб уж. Уж малагӀа кхо тайпа да хой? Бану Къурайза, Бану Надир, Бану КъайнукъаӀ хиннад уж. Уж кхо племя ягӀай цу Мадинате. Бану КъайнукъаӀ حلفاء الخزرج, из Хазрадж яха племяца царца дув биа вежарий хиннаб уж. То есть союзникаш хиннаб уж. Ва Бану Надири, Бану Къурайзаи, уж ши племя, Аус яхаш йола Мадинате йоккха йола племя, царца хиннаб, барт болаш хиннаб уж. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча Мадинате хьавенача тӀехьа йоах, وأسلم من أسلم, цигача шо шин тайпа, Ауси Хазраджи бола наха юкъе дукхачар иман диллад. ТӀаккха ши племя жӀаргашта Ӏибадат деш иман диллад дукха мел болчар. Цхьабакъда цу яхӀудашта юкъе кӀеззигача мара иман дилладац, царех Ӏабдуллахь ибн Салам хиннав, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха цу Мадинате эггара хьалхара яьккха хий пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цу хана Мадинате мунафикъал дӀадоладенна хиннадац. Цхьабакъда, хӀана аьлча, тӀаккха бусалба нах цига первый Ӏобаьхкача хана кӀезига слабый хиннаб, бусалба нах чӀоагӀа хиннабац. Цул тӀехьагӀа йоах, даже пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ودع اليهود وقبائل كثيرة من أحياء العرب حوالي المدينة. Цу Мадинате гонахьа баха цхьаболаш бола керастий Ӏарбий племенаши, цу Мадинате баьгӀа жугташи, Элчано, Даьла салам хилда цунна, царца иштта перемирие еш хиннай царца. Царна духьале моастагӀал ца деш, царца перемирие еш яьй цо, эггара хьалха ше Ӏокхаьчача хана. فلما كانت وقعة بدر العظمى. Бадре тӀом хиннача хана, эггара хьалха цу Бадре гӀазот хинна, цу Бадре бусалба нах котбаьлча, أظهر الله كلمته, лакхе вола Дала ший дош чӀоагӀдаьд. Даьла дош лакхдаьннад цигача. ТӀаккха цун Даьла дош лакхдаьлча, цига цу хана Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салул яха саг ва-кх из, Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салул, мунафикъ наьха корта ба маьӀна дий цунах. Цо фу даьд, из хиннав цу Мадинате Хазрадж яха племя аьла хиннав из. Цу Мадинате баьгӀа болаш бола джахӀилаш, цу хана иман дилла хинна бола нах геттара чӀоагӀа ва аьнна, геттара цу мутӀахьа болаш нах хиннаб. И Элча Ӏочувалалехь, Даьла салам хилда цунна, нагахьа санна ислам дин цигача хинна децаре, цу Мадинате баьгӀа нах шоашта паччахь ве кийчваь саг хиннав из. Из Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салул цар кийчваь паччахь хиннав из. Е паччахь хилалехь ислам дин Мадинате хьачудена, тӀаккха Бадре асхьабаш котбаьнна, цул тӀехьагӀа Бадре асхьабаш котбаьнначул тӀехьагӀа дукхача наха иман дилладий, тӀаккха дукха бусалба наха иман диллача, берригаш дукха мел бар иман дилла хилча, уж Элчанна мутӀахьа хиннаб, уж, Даьла салам хилда цунна. Цул тӀехьагӀа Ӏабдуллахь ибн Убай Салул из, ибн Убай Салул из фу даьд? Цигача со иман дилла ва аьнна, ший керастал, ший Ӏийча, ший верхкераш ислам дин гучадаьккхад цо. Со гуча, со бусалба ва аьнна, аьннад цо. Со бусалба ва аьнна, ший хӀама чакхдаргдоацаш хилча, из дӀатӀаваьннав, цунца цхьана из санна кхерабенна иман дилла бола мунафикъаш а, цун манхӀажа болаш уж а дӀатӀабаьннаб. ТӀаккха цига Бадре асхьабаш котбаьлча, цига Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из Мадинате амир волаш, цун вай дукха бола иман дилла нах цунна тӀехьа болаш, бусалба нахага, из еррига Мадинате бусалба наха хьакарийзай. Цул тӀехьагӀа Ӏаламнаха йоах: فأما المهاجرون فلم يكن فيهم أحد نافق. Маккара Ӏобаьхка мухӀажираш бий, царна юкъе цаӀ мунафикъ хиннавац. ХӀана аьлча Макка мунафикъ лела деза моттиг хиннаяц, хӀана аьлча ший бусалба дин тӀадезар шортта ший керастал яхаш дӀалелаш волаш хиннав. А Мадинате ансараш юкъе цигачара гучабаьнна хиннаб уж. ТӀаккха дӀахо Ӏаламнаха йоах. Лакхе вола Дала Къуръан чу хӀанз АллахӀа хьоадеш дола куц йоах: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Иман дилла болча наха юкъе тхо иман дилла да яхаш, ахарат динца иман дилла да яхаш, цхьабакъда иман дилла бац уж яха Дала вувцараш, Ӏаламнаха йоах. Ибн Ӏаббаса йоах: يعني المنافقين من الأوس والخزرج йоах. ومن كان على أمرهم йоах. Дала цунгахьа бувцараш, цу Авсе, Хазраже шин племе хиннаш бола мунафикъаши, царна тара бараши ба уж йоах. Иштта из тафсир Абул-Ӏалияс даьд, Хьасан Басрес даьд, Къатадас даьд, из цунгахьа ловш уж ба аьнна. ولهذا نبه الله سبحانه وتعالى على صفات المنافقين. Ибн Касира йоах, из бахьанца лакхе вола Дала йоах, къаьстта цу мунафикъ бола наьха куцаш Дала чӀоагӀа белгалдаьд хьона йоах Дала. Царна внимание яьй хьона йоах АллахӀа цу куцашта, لئلا يغتر بظاهر أمرهم المؤمنون. Цар гучахь дола хӀама царна иман диллача наха Ӏехалургбоацаш. فيقع بذلك فساد عريض من عدم الاحتراز منهم. ХӀана аьлча, хьо царех лора ца волаш, доккха лаьттан бохам баргба дера. ومن اعتقاد إيمان, цар долаш дола, цар иман дилла деш дола Ӏакъидат цар дийха хилар. وهم كفار في نفس الأمر. И цу балха тӀа кераста ба хьона уж, йоах. Цу иман дилла ба да цар яхе, кераста нах ба уж, йоах. وهذا من المحظورات الكبار أن يظن بأهل الفجور خيرا. Эггара чӀоагӀа саг лоравала везаш дола кхераме дола хӀамах да хьона из, йоах цо, мала дар, йоах цо, хьона бӀеха нах дика хетар да хьона из, йоах цо. Из мунафикъ куцара доаккхаш вола саг, Даьла цӀи ма йоаккхий, иштта тхона юкъе лелар саг вийра аьле, ер бусалба хила везаш ва аьле, из мунафикъ куцара цо доаккхаш хьа, цунна хьо тӀехьавазар, из Ӏолелавар, йоах цо. Цох хьо Ӏехавалар эггара доккха долаш дола кхерам ба из, йоах цо, лаьттан боалаш бола. То бӀеха нах ба уж, йоах цо, в своём сущности. Но хьона дика хет уж, йоах цо. Цар гучахь иман, цар гучадаккхара. Цу хӀамаца царна нах Ӏехалургбоацаш, лакхвенна вола Дала цар куцаш оттадаьд Дала. Уж куцаш царна Дала уж нах хьакъоастабергболаш. А цхьаькха аятага Дала йоах Къуръан чу, йоах Дала. ХӀана аьлча мунафикъ болаш бола нах, цар хьавоалар цаӀ я, цар къайладар кхыдар доландаь Дала йоах, цхьаькха аятага Дала йоах: إذا جاءك المنافقون, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, хьо волча хьай элча, йоах, мунафикъаш баьхкача, йоах. قالوا نشهد إنك لرسول الله. Цар боккъала хьо элча хилара тешал ма ду оаха, аргда хьона цар, йоах. والله يعلم إنك لرسوله. АллахӀа хов хьона, йоах Дала, хьо ший элча волга. والله يشهد, Дала тешал ду хьона, йоах Дала, إن المنافقين لكاذبون. Уж мунафикъ нах цар оапаш бувцаш хилар. Цхьаькха аятага: وما هم بمؤمنين, уж иман дилла ца хилар. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха цу тафсиргахь: أي إنما يقولون إذا جاءوك فقط, йоах. Дала элчанна дӀахоандаьр ма дар да, хьо волча хьабаьхкача ма аллара цар, яхар да из. Элча воацача хана яхар дац цар, пайхамар бакъ ва яхар дац цар. Но элча хьабаьхкача оалаш хиннад цар. Хьо бакъ ма ва оаха, хьо тешал ма ду оаха, хьо пайхамар хилар яхаш оалаш хиннад цар цунгахь. Но из воацача хана из хӀама оалаш хиннадац цар. ТӀаккха Дала йоах: يخادعون الله والذين آمنوا, йоах Дала. Даьла Ӏехаву цар, иман дилла нах Ӏехабу цар, йоах Дала, шоай Ӏехаву аьнна хет царна, йоах Дала. Сенца царна, йоах? بإظهار من الإيمان مع إسرار الكفر, йоах. Шоай иман гучадаккхарца, шоай деш дола керастал къайладахьарца, йоах цо. ХӀана аьлча царна мотт, йоах Дала, Даьла Ӏехаву яхар фу яхар да, йоах? Царна хетаду, йоах, шоаш дунен чухь тхо иман дилла да аьлча, шоаш кӀалхарбалара тара, ахират денгахь шоай кӀалхарбаларгба мотт царна, йоах. Иштта цар Ӏакъида мишта да аьлча, дунен чухь иман дилла нах шоай Ӏехабеш, къематдийнахь боккъонца АллахӀ шоай Ӏехавергва аьнна хет царна. Иштта ба уж мунафикъаш, йоах. ХӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу: يوم يبعثهم الله جميعا, йоах Дала. Уж берригаш мунафикъаш Дала Аз къематдийнахь хьаховргба, йоах Дала. فيحلفون له, йоах Дала, كما يحلفون لكم. Дунен чухь шоана царна дувнаш диача беса, йоах Дала, цу къематдийнахь сона дувнаш дуаргда, йоах Дала, мунафикъ бола нах. Шоай мунафикъаш бац аьнна хеташ, йоах Дала. ويحسبون أنهم على شيء. Царна мотт, йоах Дала, цхьа шоай хӀама тӀехь ба аьнна хет царна, йоах. Шоай цхьа дин тӀехь ба аьнна хет царна, йоах Дала. ألا إنهم هم الكاذبون. Лакхвенна вола Дала дӀалдухал, йоах Дала. Уж бийца, йоах лакхвенна вола Дала, харцо йийцараш а, харцо тӀехь бараш а, йоах лакхвенна вола Дала. ТӀаккха Ибн Джарира йоах, нагахьа санна саго ала тарлу, йоах, хӀанз мунафикъ вола саг, Дала ма йоахий, Даьла Ӏехаве гӀерташ, иман дилла нах Ӏехабе гӀерташ, йоах. МалагӀа пайда ба царна из, йоах, цар Даьла Ӏехавар малагӀа пайда ба царна, йоах. Действительно, хьо мунафикъ хинначул тӀехьагӀа, наса хьона бусалба дин хьона ца дезе, хьона керастал дукхагӀа хьона дезе нагахьа санна. МалагӀча Даьла Ӏехавар мишта хул цунах, йоах. Бусалба нах фу даьд аьнна Ӏехалу цунах, йоах. Цун шийна дийгӀа ма дий из. Цо беш бола пайда дунен чухь цунна ба, цунна хул дола зе цунна да. Но иман дилла наха фу даьд аьнна тийша бола хул цунах, йоах. Иман дилла нах фу даьд аьнна Ӏехабалар хул цунах, йоах. Даьла Ӏехаве гӀерташ сенна хул, йоах. Ӏаламнаха йоах, из хӀана аьлча, йоах, дунен чухь цу мунафикъ бола нах тхо иман дилла да аьнна цар аьлча, цар рузкъаш бусалба наха хьарам да, хӀана бусалба ба яхаш багӀаш наха юкъе. Цар дунен чухь бусалба наха долаш дола ахькамаш из хул царна. Даже пайхамара заман чухь, Даьла салам хилда цунна, мунафикъ болаш бола нах шоаш гучабаларга кхераш, Ӏуйра ламаз жамаӀат де хьаухараш, йоах. Шоаш гучабоацаш. Из тӀехьа деш хиннад цар. Цхьабакъда къематди хьадеча, йоах, лакхвенна вола Дала йоах Къуръан чу, къематди хьадеча, цу дунен чухь цар леладаь хинна долаш дола цу хӀамаш, Цига чакхдаргдац царна из, йоах. ХӀана аьлча АллахӀа Ӏазапа кӀалхарбергбац уж, йоах Дала. ХӀана аьлча цар Ӏехадаьраш, действительно, лакха волча Дала йоах, цар Ӏехадаьраш шоай дегӀамаш да, йоах Дала, шоашта цӀи а ховш, йоах лакха волча Дала. Ӏали ибн Мубарака йоах: كتب إلي، فيما كتب إلي علي، Ибн Аби Хьатима йоах, Ӏали ибн Мубарака яздир шийга, йоах. Цо аьлар шийга, йоах: يخادعون الله, цар Даьла Ӏехаве гӀерт уж яхаш долча аятах къамаьл деш, цо аьлар, йоах, из фу яхар да аьнна белгалдеча моттиге: يظهرون, цар гучадоаккхаргда шоана, لا إله إلا الله яха дош гучадоаккхаргда шоана цар. ХӀана? يريدون أن يحرزوا بذلك دماءهم وأموالهم وأنفسهم. Шоай дегӀамаш лорадар духьа, шоай цӀий лорадар духьа, шоай рузкъа лорадар духьа яхаргда шоана цар из, аьнна, аьлар цо, йоах. ДӀахо Ӏаламнаха йоах. Цу мунафикъ наьха куцаш дувцача беса. خنع الأخلاق, эггара бӀеха дола гӀулакхаш доаг цар, йоах цо. يصدق بلسانه وينكر بقلبه, йоах. Цу мунафикъ саго фу ду аьлча, багеца хӀама бакъду цо, цо теша аьле. Дегаца цо хӀама инкарло ю хьона цо, йоах. ويخالف بعمله, ший Ӏамалца хьагайт цо, йоах, шийна из хӀама ца дезарг. يصبح على حال, Ӏуйранна цхьан хьала тӀа хул хьона из, йоах, сайранна кхыча хьала тӀа хул хьона из, йоах. Е сайранна цхьан хьала тӀа волаш, Ӏуйранна кхыча хьала тӀа хургва из, йоах цо. ويتكفأ تكفؤ السفينة كلما هبت ريح هب معها, йоах. ДӀа кхыча долаш дола кема дий, йоах, мух хьакхача оагӀора из дӀадеш дола. Цун тара ва хьона мунафикъ саг, йоах. Дала тӀехьа доагӀаш долча аятагахь Дала йоах: في قلوبهم مرض, цар дегамаш чу Дала лазар да хьона, йоах Дала. فزادهم الله مرضا, йоах Дала, Дала кхы а лазар цул даьккхад царна, йоах Дала. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون, йоах Дала. ЧӀоагӀа Ӏазап, лазабергбола Ӏазап да царна, йоах Дала, цар харцо ювцар бахьан долаш. Ӏаламнаха йоах, цар харцо ювцар бахьан долаш аьннад, йоах, цхьаболчар, цхьаболчар аьннад, йоах, цар хӀама харцдар бахьанца аьннад, йоах. Из маӀан нийса доагӀаш да из, йоах. Ӏаламнаха йоах, цар дегамаш чу лазар да яхар, мала лазар да аьлча, Ибн Ӏаббаса, дуккха табиӀинаша аьннад, цунгахь ловр الشك, шеко я аьнна. То есть цар дегамаш шеко йолаш да аьннад. Даьлаца шек долаш. Иманца, ислам дингахь ца тешаш. Цу дингахь шеко йолаш да аьннад цар дегамаш аьнна. Цхьаькха цун тафсирагахь йоах Ӏаламнаха, يعني الرياء, моттийта Ӏамал еш нах ба уж, цар дегамаш чу, из моттийтар Ӏамал рияъ я цар аьннад цар дегамаш чу. Цхьаболчар цар дегаш лазар да яхар, из нифакъ да аьннад, из мунафикъ да аьннад цар дегаш дар аьнна. Цхьабола Ӏаламнаха аьннад: هذا مرض في الدين, из дег лазар да яхар, из дин лазар да аьннад, то есть не физически дег лазар, саг ер дега лазар дар. Цхьабола цар дин лазар да из аьннад цар кхийттар. Цар дегӀа лазар дац аьннад цо. ТӀаккха из лазар шеко я аьннад Ӏаламнаха. ТӀаккха цхьаькха Дала Къуръан чу йоах, мунафикъ бола нах бувцача моттиге лакха волча Дала йоах: فأما الذين آمنوا, йоах Дала, иман дилла хинна нах, йоах Дала, فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون, йоах Дала, иман совдоаккхаргда цар, йоах Дала. وأما الذين في قلوبهم مرض, йоах Дала, дегаш чу лазар хинна, йоах лакха волча Дала, то есть мунафикъаш ба-кх уж, فزادتهم رجسا إلى رجسهم, Дала уж цу тувлабенна иштта ба уж, йоах Дала, Дала уж тувлар кхы а Дала совдоаккхаргда цар, йоах Дала. Цхьаболчар из лазар яхар тувлар яха маӀан да цун аьнна даьккхад из. Цхьаькха аятагахь Дала Къуръан чу аьнна долаш дола дешаш тара да-кх из, йоах Дала, хӀана мунафикъ бола нах Дала цар дегамаш чу лазар хилара, Дала ма йоахий Къуръан чу: فزادهم الله مرضا, йоах Дала. Дала из лазар совдаьккхар, йоах Дала, кхы а чӀоагӀа Дала хӀалакбир уж, йоах Дала. Из санна да хьона, йоах Дала, иман дилла наьха куц. Дала йоах Къуръан чу: والذين اهتدوا, йоах Дала. Нийсбенна дӀабаха нах, йоах лакха волча Дала. Нийсбеннараш, йоах Дала, زادهم هدى. Дала кхы а нийса никъ Дала совбаьккхар царна, йоах Дала. وآتاهم تقواهم, лакха волча Дала Даьлах кхерар Дала далар царна, йоах Дала. ДӀахо Ӏаламнаха йоах: Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший дийна, ший Мадинате волча хана, уж мунафикъ нах шийга Дала хьабайстача, боахам баьбац цо уж, йоах. Боахам бензар цо уж, йоах. ХӀана аьлча, имам Къуртубис йоах тайп-тайпара жоп луш моттиге. Царех эггара хьалхардар да, йоах, Ӏумара дийца хьадис, Элчано Ӏумарга аьннар. Элчано Ӏумарга аьннад, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: أكره أن يتحدث العرب أن محمدا يقتل أصحابه. Сона дезац, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Ӏарбашта юкъе, да, Мухьаммада ший асхьабаш боабеш ва аьнна наха алар дезац сона, аьннад. ХӀана, гучахь иман дилла ба яхаш бий уж? Хьоца маьждиге ба уж, хьоца Ӏибадат жамаӀате ба уж, хьоца хьалхаш ба уж. Цхьабакъда мунафикъ нах, цар цӀераш Дала гучаяхар пайхамара мара ховш хиннадац из, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха пайхамаро ше валалехьа Хьузайфа ибн Яманга дӀааьнна хиннад уж, уж малаш ба. Уж малаш ба ховшехь, цо уж боацабар цхьа бахьан ма дар да. Ӏарбий мехка, да, Мухьаммада ший асхьабаш боабеш ва аьнна цар аргдоацаш да. Кхы дӀахо дӀайоах Ӏаламнаха. Имам Малика йоах, рахьимахӀуллахӀ, хьалха, субхьаналлахӀ, Ӏаламнаха, цар хьаькъал, цар мудрость ма чӀоагӀа я, субхьаналлахӀ. Имам Малика йоах: «إنما كف رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المنافقين ليبين لأمته أن الحاكم لا يحكم بعلمه», йоах. Имам Малика йоах, Элчано уж мунафикъаш боабанзар хьона, йоах, ший уммата белгалдар духьа. Фу белгалдар цо, йоах? Къади вий кхел еш вола, цо ший Ӏилмаца кхел е йиш ца хилар дӀагойтар цо, йоах. ШарӀан къади вий, масала, кхел еш вола къади, цун бокъо яц, масала, хьо волча хьавена ши саг ва, масала, къовсавенна. Е цаӀ бехке волга хов хьона, хьона хов из бехке волга. Но из бехке волга хьона просто хьона хар пайда дац. Ши теш воацаш или кхыдола дола хьадоаладе цунна довза ца хилча, къади шийна ховр яхаш кхел е бокъо яц цун. От себя не может, кхел еш вац из. Ший уммата дӀабелгалдир, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, хӀана аьлча тӀаккха мунафикъаш гучахь. Цхьа сага мишта хов, цхьа сага хац уж мунафикъаш бий хац сага. Гучахь иман дилла ба ма йоахий цар. А Элчано шийна хов уж мунафикъаш болга хов цунна. Дала шийга хьааьннадар. Шийна ховшехь уж боабе йиш йолаш хиннавац из. ХӀана аьлча тӀаккха из цар куфр гучадаьккхача. Куфр хьагучадаьннар цун кхел еш хиннай. А ер къадис шийна ховш дола Ӏилмаца кхел е йиш ца хилар да из, йоах цо. ТӀаккха имам ШафиӀийс йоах, рахьимахӀуллахӀ: «إنما منع رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل المنافقين ما كانوا يظهرونه من الإسلام مع العلم بنفاقهم», йоах. ШафиӀийс йоах, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, уж мунафикъ болаш бола нах цо боабайтанзар хьона, йоах цо. ХӀана, ислам дин гучадоаккхар цар, йоах, шоай мунафикъаш болашехь. ХӀана аьлча гучахь саго, йоах, иман дилла ва ше аьлча, цу иманас, цу исламас хьалха дӀа мел даха къинош цунна гешт деш доландаь яр, йоах. ХӀана аьлча, йоах цо, Элчано аьннад, йоах, صلى الله عليه وسلم: «أمرت», Дала амар даьд сога, «أن أقاتل الناس», наха духьал тӀом бе аьнна, «حتى يقولوا لا إله إلا الله», цар Даьла цаӀ веллалца. ТӀаккха цар Даьла цаӀ волчо Элчано, «فإذا قالوها», цар Даьла цаӀ волчо, «عصموا مني دماءهم», йоах, цар цӀий сона хьарам да, йоах. «وأموالهم», цар рузкъаш хьарам да, йоах. «إلا بحقها», бусалба дина хьакъ да, закат мел доацар хьадаккха дезаш дола. «وحسابهم على الله عز وجل», цар хьисаб, цар дегаш тӀара АллахӀага да яхар да из. То гучахь цар Даьла цӀи яьккхача, цар рузкъаш, цар сий, цар цӀий хьарам да, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Но цар чудар, из кхы АллахӀага я, йоах. Из хьадис да, йоах цо, буху имам ШафиӀийчо, из бахьан да, из боацар бахьан долаш. ТӀаккха дӀахо Ибн Касира йоах, рахьимахӀуллахӀ, цу мунафикъ болаш болча наха дунен чухь шоашта из бусалба дина ахькамаш иман дилла ба аьлча, дунен чухь шоашта чакхдалара тара ахират денгахь чакхдаргда аьнна мотт царна, йоах Дала. ХӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу. Дала йоах Къуръан чу: «ينادونهم», йоах Дала. Кхоана къематдийнахьа уж кераста нах, йоах Дала. То есть мунафикъ нах йоах Дала. Кхайкаргба хьона уж, йоах, мунафикъ бола нах. Къематдийнахьа иман дилла нах сират тӀехьа Дала дӀачакхбоалача хана, шоаш кӀалбисача хана, уж мунафикъ бола нах кхайкаргба, йоах, иман дилла нахага: «ألم نكن معكم», ай, шоца цхьана ма хиннадий тхо, аьнна. То есть дунен чу цхьана ма хиннадий вай, аьнна. Аргда, йоах, мунафикъ бола нах. Иман дилла наха аргда, йоах Дала: «قالوا بلى», бакъда, дунен чу цхьана дар вай. «ولكنكم», цхьабакъда, аргда, йоах Дала. Иман дилла наха аргда царга, йоах: «فتنتم أنفسكم». Шоай дегӀамаш хӀалакдир оаш нифакъалца. «وتربصتم», иман диллача наха кӀийлен дагӀар шо. То есть Даьла дин эшар хьежа дагӀар шо. «وارتبتم», шеко йолаш дагӀар шо. Даьлах шеко яр шун. «وغرتكم الأماني», шун дегӀа чам оаш сатийса хӀамо Ӏехадар шо. «حتى جاء أمر الله», Даьла болх хьабена шо укх дунен чу дӀакъасталца, шо валар хьадаллалца. Иштта дагӀар шо, аьнна. Къематдийнахьа цар хьекхаргба мухь ба из цӀа хьекхаш. Иман дилла нах моастагӀа дӀадехьа гулаш ба, Ераш цу юкъе бусалба болаш ба. ТӀаккха дунен чу цхьана ма хиннадий яхаш, иштта мухь хьекхаб лакхе волча Дала цу мунафикъ болаш болча наха. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «وحيل بينهم وبين ما يشتهون», йоах Дала. Цу мунафикъ болча нахаи царна сатийсадола хӀама, йоах, ялсмале, цар къематдийнахьа цар чубаха безам хургба. Царна юкъе лакхе волча Дала йоах, пордув этта лакхе волча Дала, иштта цунах аз хьакъоастабар лакхе волча Дала. Цхьаькха, дий хьона, дукха хьадисаш даьхкад, кхоана къематдийнахьа мунафикъ болча нахага Дала, уж хьагучабоагӀаш дий наха юкъе, уж къематдийнахьа гучабоагӀаш, Дала берригача нахага Далла сужуд де маьнегахьа, берригача иман дилла нах АллахӀа сужуд дергда, цига а мунафикъ бола нах шоаш сужуд де аьнна, уж сужуде болча хана Дала букъ оагӀорахьа лелабергба лакхе волча Дала. Сужуд де могаргдац царна. Цхьаькха Къуръан аятагахь лакхе волча Дала йоах, дунен чу уж могаш-маьрша болча хана Дала йоах, аз тӀабийхаб уж, йоах Дала, сужуд де аьнна, уж де тергацар лакхе волча Дала. ТӀаккха цхьаькха, из цо ца боабар бахьанех бахьан да, йоах Ӏаламнаха, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше дийна волча хана, ше цу юкъе волча хана, цу мунафикъ болча наха бусалба дина зе дергдоацилга хайнад царна. Бусалба наха хӀама цар эшалургдоацилга хайнад Элчано ше дийна воландаь, Дала шийга хоам беннадаь, Дала шийга хьаоаландаь. Из бахьанца цар зех бусалба нах маьрша боландаь, цар хӀама дайта дац цо, йоах. Цхьабакъда ше валалехь пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Хьузайфа ибн Яманага, из дӀааьнна хиннад, уж малаш ба аьнна дӀааьнна хиннад цо, цар куцаш дӀадийца хиннад цо царга, тӀехьа уж хӀана дийцад аьлча, и цар цӀераш дӀа ма яккха аьннад, цар цӀераш нахал юкъе гуча ма яккха аьннад цунга пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ЦӀераш хьахайтадий, гуча ма яккха аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха шоана дукха хезад из Ӏумара ца вуташ. Боккъал Ӏумар паччахь волча хана, боккъал Ӏумара хьал, Элчано яьккха цӀераш юкъе со вий яхад цо. Пайхамаро шийга, Даьла салам хилда цунна, дийна волча хана ялсмале кхаъ баьккха ше волча хана, со вий цу юкъе яхад цо. Алтига дац цо. Юхе Ӏумара из геттара ший низ баьчул тӀехьагӀа, Ӏумар, аьннад цо, хьо цу юкъе вац хьона, аьннад цо. Цхьабакъда аз хьо вий-вац нахага дӀааргдац, аьннад цо. Наха оале Ӏумар вий, аз аргдац цунга, хьо ва, аргдац, вац аргдац, аьннад цо. Наха оале, аьннад цо. ТӀаккха аьннад цо Ӏумара: аз оттабаь, Ӏумар халифа волча хана, Ӏумара массанахьара бусалба наьха шахьараш йий, цига Ӏумара дӀаоттабаь хинна бола амираш бий, аз дӀаоттабаь амираш бий, аьннад Ӏумара. Царна юкъе мунафикъ вий-кх, аьннад. Вале хьал сога, аьннад. ЦаӀ ва, аьннад, малав аз дӀааргдац, аьннад. Аз ала бокъо яц, аьннад. ВаллахӀи, йоах Хьузайфа ибн Ямана, бокъо из молашийна ховш санна, из дӀаваьккхар цо, йоах. Из цаӀ дӀаваьккхар, из дӀаваьккхар цо, йоах. Ӏумара чӀоагӀа хиннай, Ӏумара фираса йий, из цун дальновидность чӀоагӀа хиннай Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. Дала йоах Къуръан чу: «وممن حولكم من الأعراب منافقون», йоах Дала. Пайхамарга йоах Дала, Даьла салам хилда цунна: шоана гонахьа баха аӀрабаш, йоах, цу Мадинате гонахьа яьдеш йола бедуинаш баха юрташ, йоах Дала. Цу юкъе ба хьона, йоах Дала, мунафикъаш. «ومن أهل المدينة مردوا على النفاق», йоах Дала. Цу Мадинате юкъе ба хьона, йоах лакхе волча Дала, из мунафикъ хӀалакбаь нах ба хьона, йоах Дала. «لا تعلمهم», хьона бовзац, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. «نحن نعلمهم», тхона бовз хьона уж, йоах лакхе волча Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «لئن لم ينته المنافقون», йоах Дала. Уж мунафикъ бола нах, уж совца, йоах Дала. «والذين في قلوبهم مرض», шоай дегаш чу лазар дола нах совца, йоах Дала. «والمرجفون في المدينة», йоах. Из Мадинате кхерам боагӀаш бола нах, йоах, ца совце. Цу Мадинате кхерам боагӀаш нах фу аьлча да? То есть цу Мадинате багӀача хана харц къамаьл, харцахьа йола новосташ, оапаш дӀабоалабеш хиннаб цар. Нах кхерабе аьле. ХӀанз вай заман чухь да из. Инстаграма чу массанахьа Ӏалли бакъдар доацар Ӏаяди, Ӏаш кхувс хӀамаш дӀа, нах кхерабе аьле. Уж мо нах, уж кхерабе гӀерташ бола нах, йоах Дала. Уж совца, йоах лакхе волча Дала, йоах. «لنغرينك بهم», йоах Дала. Хьо царна тӀаоттаргья оаха, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. «ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا». Цул тӀехьа кӀезига хургба хьона уж, йоах лакхе волча Дала, хьона гонахьа бараш тӀаккха. «ملعونين», Дала наӀалт аьннаб хьона уж, йоах Дала. «أينما ثقفوا», миччахьа мара ца хилара. Укх лаьтта миӀаге миччахьа мара ца хилара, АллахӀа наӀалт аьннаб хьона уж. «أخذوا وقتلوا تقتيلا», моллагӀа метте мара тӀа ца кхачара, хьалоацаш а боабеш ба хьона уж, йоах. ТӀаккха цхьаькха аятагахь Дала пайхамарга йоах: «ولو نشاء», тхона лайна даларе, йоах Дала, «لأريناكهم», оаха хӀара мунафикъ Дала дӀабӀаргагойтаргвар хьона, йоах Дала. «فلعرفتهم بسيماهم», юхьама тӀехьа Дала бовзаргбар хьона уж, йоах Дала. ولتعرفنهم, хьона бовзаргба хьона, йоах Дала. Сенгахьа бовзаргба, йоах Дала? في لحن القول. Цар къамаьл деча хана, йоах Дала, гургба хьона, йоах Дала. Хьона, элчанга, хьона бовзаргба хьона, йоах Дала, пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, цар къамаьл деча хана. ХӀана аьлча къамаьлагахьа хьагуча болаш. Дукха къамаьл де волча харц лелхаш, нифакъал хьагуча лелхаш, хьона гуча ба хьона яхар да из, йоах цо. وقد كان, йоах, من أشهرهم بالنفاق عبد الله بن أبي بن سلول. Эггара чӀоагӀа цу мунафикъ наьха корта ба аьнна, эггара чӀоагӀа мунафикъал даьнна саг Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салул хиннав. Из мунафикъ ва аьнна Зайд ибн Аркъама аьнна хиннад даже. Пайхамарга яхад цо, Даьла салам хилда цунна, мунафикъ ва из, яхад цо. Из венначул тӀехьагӀа, йоах, из велча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дакъа ламаз даьд хьона цун. Пайхамаро дакъа ламаз даьд цун. Элчано ший каш Ӏочувенна, каш Ӏочуийцав из. Элчано гешт дар дийхад цунна, из дӀавеллачул тӀехьагӀа. Даггара Ӏумара бехкаш даьд пайхамара, ма де из яхаш. Из аьлча, пайхамара аьннад Ӏумарга: «ХӀай Ӏумар, — аьннад цо, — إني خيرت فاخترت, — аьннад цо. — Лакха вола Дала сона хоржам беннабар, — аьннад, — шин хӀаман. Сайна выбор даьд, аз выбор яь, — аьннад цо. — Лакха вола Дала эггара хьалха аятага аьнна хиннад: استغفر لهم أو لا تستغفر لهم. Ӏа царна гешт дар де-кх, — аьннад, — хьайна лой гешт дар ма де-кх, — аьннад Дала. — Шийна хоржам бенна дар гешт дар дийхад аз, — аьннад цо, — гешт дар дийхар». ТӀаккха лакха вола Дала тӀехьа аят доссадаьд, Дала йоах Къуръан чу: «ولئن تستغفر لهم 70 مرة», йоах лакха вола Дала. Ӏа царна 70-за Ӏа цунна гешт дар дийхе, йоах Дала пайхамарга, «فلن يغفر الله لهم». Царна Дала гешт динне гешт дергдац, йоах лакха вола Дала, аз, йоах АллахӀа. Аз царна гешт дергдац, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, 70-за Ӏа царна гешт дар дийхача, йоах. Из лакха бехлуш. ТӀаккха аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «لو أعلم أني لو زدت على 70 يغفر له لزدت», йоах. Элчано аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: «Нагахьа санна 71 раз аз аьлча, цунна гешт дар дувцаш хилча, — аьлар, йоах, пайхамаро, — цунна гешт дар дехадар аз», — аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Иззал хиннаб элчан къахетам, субхьаналлахӀ. Иштта хиннав пайхамар ше, Даьла салам хилда цунна. ХӀаьта элчана хайнад Дала цунна гешт дар доацилга. Из бахьанца хӀанз цунна гешт дар дехац, йоах. Цул тӀехьагӀа лакха вола Дала Къуръан аят доссадаьд. Вайна царех цхьа саг, йоах лакха вола Дала, йоах Къуръан чу: «وإن مات أحد منهم فلا تصل عليه ولا تقم على قبره», лакха вола Дала Къуръан аят доссадаьд. «وإن مات أحد منهم», аьннад лакха вола Дала аят. Цу мунафикъ болаш болча наха царна юкъе цхьа саг лай, аьннад Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Царех цхьан сага тӀа дакъа ламаз ма делахь, аьннад пайхамарга Дала, Даьла салам хилда цунна. Цар цхьан сага каш тӀа вай, каш тӀа ма вахийталахь, аьннад, царна гешт дар ма деха. Цига иштта аят доссадаь, цига иштта нахьи даьд, цунна гешт дар деха, царна гешт дар деха. Иззал бӀеха болаш. Хьалха аьлар-кх из Ибн Къаййима, йоах, رحمه الله, из Къуръан, аьннад Ибн Къаййима, деррига де, аьннад, из мунафикъал уж бувцаш Ӏодоссар кхерам бар из, аьннад. Сел дукха да-кх Дала уж хьехабеш. إن شاء الله, хьадоагӀача урока Дала аьнна дале, хилда цар дӀадешаргда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.